Cheese ke. Nang momo chi ma che? Che che. Hinti no momo che. Chi ma. Ni che che. Kita mo ko chu kam po. Mo ke chiu. Ni ade lai de. Chok lo. Chok lo. Chok lo ko. Ah, ini chu che kan. An chun lo le. An chun lo le. Dukan lo pa chun lo si le. Dukan malik nang plung mo nang kai. Krang ling lang lo ke, chun lo reject lo. Please give your intro, man. Hi guys. Hi, my name is Irene. And? I class is class 1. Class 1? Yes. Representing Bhumi Dirila. That is my small brother. And who is he? Tell about him. That is my uncle. Uncle. Panjak, panjak, panjak. Class 1, class 1. Nang pen ya, ong pen. Ko nang, nang ke nang na pa pen. Mas chepang tang te te. To, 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 kecheng, kecheng. To, to, chepang tang. Ready? Mama ma kangtang lalo. One, two, to. Tang le, tang, tang. Ah. Te. Komat ma kangtang lalo. Kecholong ke oi. Ulu. Lason ni chot pa mini. Kecheng man. Son kali, lang. Nang kapu. Non ko, non nang ke. Ready. Final lo lagi. Final. Ready. Pamo ke ini, ini nang. One, two, komat ma kehai lo, momo bisi cholong ko. Eh, come on, come on. De, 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 de. Alagi. Ani chuchu pamelo. Hey, God, mami rem de. First time. Party pamelo. Chuchu pamelo. Oi, chotong de, de, chotong de. Are you ready? Yes, yeah, equal lo. Chalo. Mami, ek bar hai ne, ne bhi. Ah, bhai ta ek bar, ek bar hai do. Ne pita chutney. Oh, ke non momo isi cholong po ek bar, bar ke hai. Hai, pura de. Oh. Ye le ek bar, ne ek bar. Oh, lai la tika. Bhai ne ek bar, ne hai. Momo spelling put hai. Eh, momo chuma chena. Ito lang ke. Ala spelling pu nangkok lo chuche de. Oh, mami jo. Na, lima di lai. Nang momo chuma che. Chuche. Hinti no chuche. Momo chuma. Ni chuche. Kita mo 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 chu kam po. Mo ke chiu. Ni ade lai de. Miss ma. Oh, mister na ke chu sok se pa. Chon te na mister. To. Chok lo. Chok lo. Chok lo ko. Ah, ini chuche kan. An chun lo le. An chun lo le. Dukan lo pa chun lo si le. Dukan malik nang plung mo nang kai. Krang ling lang lo ke, chun lo reject lo. ओ भाई, मैं चलो, बाहर में हाथ धो के आओ। लो, ये पानी लगे। ओ, ढाला, ढाला, nang dun po. Oi, dak nang dun po la, chepon krai me. Chepon krai ko lagi. First class. Lapu-an de anta, ladak ke nelong ali arum. Dak. Ah, hong ah. Pass lo bhai ta. Nang dun po ma. Ne tu first ke, nang dun ma. Non nang ko dun. Chat ko. Ah, hai kam thik ko latum mani. Cheese ke. Hoi. Lason dei pulo ke. Lak ke kam ni ta ingnek grong ne. Kichu ke ingnek kertang lo. Kenam hanya barang kono bo de, kamu de. Ko latum lo chelang dun no yo. Konam ko ka penang. Cuma cuma. Ya. Chini ante de na ante. Oke, bhai ni ta. Pamo ke cheers lo mati di. Nong ke enjoy ada competition nong. Lam ingje je pin ya. To. Kali lo lahai avelo nong do joy lo statue. To, statue ya hai. Oh, hirme ke thek kuju. Soning yu. Mavi ke te. Mavi ke amek si lok ya to, ante sleeping ya. Oh, lake expert pu. Yo lake amek si lok li. Oh, silong lo, silong. Anu, apok keng te di lapu do, pathe apabi longle ma. Long. Long ma. Long. Yes. Anu apok pathe long ma. Ku komat tong hai ne ku non make anuttin amek charchi lang. Komat tong hai ne dia. En gen rem re lang. Anu ne gen ta ne keng pache pache la. Cho keng ba. Cho, ek pa ta lam ningje longle te hula. Ne longle. Oh, lam ningje longle ya lo. Noi. Anu ne than na. Mek chau longle te lam ningje te. Mek chau je pensi ningje ningje lu. Ai ike amek chau pensi. Banghini ta charchi lo. Ne pupo. 10, 9, okay, ma. Yes, zero pule te amek kelong lo. Oh, latum ke equal ko yo, banghini ta.